Бүгүнкү күннәге сүрүн сонуну билһиннеребин. Ыччат политикатын Россиятағы департаментин салаячытын кытта кепсети ордук эдерылы жиэнен качии туһунан барда. Бүгүн Жакускайга модун спортивный комплекска саңа технология төрдүс быстапката болла. Усалданнар үлете суох болууну быһаарарга ылыстылар. Президент Вячеслав Штыров 2 күнүн государственный сакаһы толорор терилтелер үлелерин кытта билсер. Бүгүн кини Россия геодезияга, оны картографияга, федеральный сулуспатын Жакускайдагы аэрогеодезический терилтетигер сырытта. Бу терилте 1941 сыллаха терилен картаны оңоруга сир хамсаахынын уларыйларын кетен көрдө үйретти. Президент сир реформата сағаламытынан сирге сыгынақ саңа соконар ылылыбыттарынан сирге сыгыны бұхарға кадастры чолкайдағыңа улахан үлі көхітер, деті. Түмікке Вячеслав Штыров тірілті тұтуғар соруға улахан үлелер сайдар толыры кықтақ ден белетеді. Жакускайга бүгүн ыччат общественный түмсүүлерин сиэхэ үлетин салгады. Бу терәһиңе Россия үйрәгән министерстватын ыччат политикатыгар үлеләһәр департаментын салататтан Сергей Баринов кытта келесилдер. Бүгүн кини журналисттер кытта көрүстө. Көрсүһүгө эдер ылы женнен качы бапуругар кеңник кепсеттилер. Журналисттер ыччат политикатыгар ханнык федеральный программалар бааларын туğulастылар. Сергей Баринов этеринен бүгүнкү күнгө 3 сүрүн программа бар. Ол курдук правительство бегергепит 5 сыллаах Россия ыччата программа үлеләнерер. Итенне ыччаты патриотической тыыңы итерге туğуламыт программа бар. Үсүһүнен аспыт сыллаах калылыбыт олорор же программа эдер ыллары женен качыр кайсхалаах. Бу сылга эдер ылга же деңе 500 миллион солковай көрүлүбүт. Федеральная целевая программа «Молодежь России» деңе, ондан Хин малаччы үп качы көрүлүлөр, эти федеральный кинтен, онно болда деп бейбит bu республика вот онно кытыннарамыт, эти билехлеттер бе күскүрле надо. Он уже бастыгы результаттар балдар. Эти биден курдук ычча тут жыяга тутулар 10 миллион качы быйыл кадар болду Россиятан. Республика күрәк нөңі тексибет 10 миллионын тырдаққа бейхен 5 ыл желенергер көмілігөнсіп. Bir ылға сүйіс ағуан тыңынча салковай ананар. Сергей Баринов білден тұрар білеген жені атылағық тұттуық детаққа бұ олыс кыра сума болар ден білінне. Көмі жие атыласпыт бейтер тұттуыт эдер ылға компенсация бұғытынан берілдеға. Онуға көмі лачыға условия тұрорулар. Кергеннилер отуттарыгар дери састақ етенне саңа оламыд болуқтақтыр. Мантан салғы журналистар Жакускайга Покровскайдыр сол 7 километригер ытча деревнетін тұту қамытын туғыластылар. Жие сыната 700 бейін тыңчаттан сағаланар. Эдер ыл тұтуға 35 бірғынын уйын оқтақ. Оннағы сумманы 5 сылы егер төлі оқтақ. Министр сүз сүрбе сайывлыйны кейрі сатарден етінлерді. Пресс-конференцияға манатаханан ытчат үлелек болутун бапыруға Россия тахамыгар қайдақ бахарыларын чол кайдастылар. Сергей Баринов ытчат жарықтақ болутугар туғынан программаны оңорор бұлан барын кепсәді. Ытчат үлете соқ болутун кахалғата сықтын. Сотуртағыта усалдан кейінігер бұрғыңа болан аспыт, үлеместетін жарбанкатыгар ордук жарыға соқ эдер жон келбет. Үлеместетін жарбанката ұтылар сүрін сылла, олықтақ нәхеленяға ұлыс хегер бар тірілтелерге тәхі үлеместеті барын білігінері, үлете соқ жаңға үләні сөпқа талынанларығар көмені оңыру онына білден тұран, бұл жаңға еделерігер сөпті бәхінерін үләні болан бері болар. Оны олсаян төн ұлыс фут тәрілтелеріттен тұқтырыт. Олсая шүрбәт, ағуан ағыс вакансия кейен тұра білген кетіруіне, бүгінгі күнге. Онтан үкші учуталлар, бастаталлар, онна медиктар, брастар. Рабочая категория түйе білген местада қитаға яқты. Антан бұл өлеті хоқтан қанық иделәқ болалар әбді сүнінен? Бейқа брашасығын өлет жан категория үксет техническай ортан албирақтақтар. Онна үксер бағайар өтті идеті хоқтандар. Оскола инкендеттен олар. Бу жарбанкага элбек вакансияны тахарал телетелеринен доробия харстабыла үйөрөк управлениеда издела отдела онна борогонга быйыл саңа терилден үлетин сагаланерер мөрү газ телетете болар. Манна опсая агуанага сүлемесете тагысты. Улус сонунун салгыбын. Бүгүнерге абый улууга аллайы холууга оны момолууга ден муниципальный терилилер бирге үлелер туһунан сөбүлехиге илибаттатылар. Бу улустар ыллы олороллорунан эре болбакка индигир өрүс бассейнин айылгатын байын карыстырга оны көжүстәктик туханарга жулгаллар. Итенде сөбүлехиге тыйка хайстватын транспорт тихиге оттук энергетика туту курдук салаларга бир сүбеннен үлелектери.
Бүгін Жокускайга саңа технология ден регионнағы выставка үлетін сағалады. Түрдістігілін промышленностка тыға хайспатыгар оңырын тағарыған Аллах оборудованияны, оны технологияны білігінлері Россия арас регионларыттан кыттатчылар келділер. Модун спортивный комплекска түрдістігілін саңа технология выставкатын бүгін өрілі ақтыпастылар. Нефть, газ, геология, хайна байытар, мағытаңастыр, асуел, онна чептеки промышленность, транспорт, онна себе сәрітелергер анан, саңа инженерный технологиялары, научный немалары Россия рас регионуттан тәрілтелер көрдөлігі тұрыр бұттар. Бұйылан бастан выставкаға Қытай Республикатыттан балатча бөдөң тәрілтелер кытталылар. İki kampanya представителleri kelen bәлірін тавадырын көтірі тұралар. Оннан бейдіңер бұл сағылағаны өтсөккенге депідін бағара өт. Тоғы жетерген әйіл бейс выставка бұтығар қотуда юллартан ағалы бұтын бағара өт. Қотығы форум тәрілтен үңірәмі бұманына бейхақа қандық тоқ тавары ұлығы бұтын сөбен бәлірі выставкалан көтірілдергер бағара өт. Оны таманна денеті қытын бұл түрдігін етеуіт, олейін отахин кракырланды олар опытраны хевит. Выставканы ағар өрілі ақтуымығар правительство председателін Солбиячы Василий Грабцевич кыттыны ылла. Сарсын Мадон икисмен деменегер Амур облығын тәрілтелерін ас үйел онна промышленный выставката ағылыға. Амма луыттан үгіз таланақ жонтақсыбытын туғынан арас егеға берке табылан үлелі, үтчаты көгілі сылжар жон үлетін түміге керехелер. Кенелер ортолорғар республика үтөләқ дейетілі композитор Игор Неустроев Тулуйхан бар. Сотурдағы таммаға кені үйеңардақ үбілігер аналлақ жоры кейе болбуд. Егор Неустроев Тулуйхан 1994 сыллақа Новосибирскайда Государственная консерваторияға теоретика композиторская отделениеға веренен, амма луыттан маңнайгынан композитор идетін ылбыта. Музыка алыбар кустаран ден үбілөйне концертка Тулуйхан бейін сағын толбот кәребелей күнінен улус общественныға кәлен композиторы ағардалян тұран айыр ретикар өсі да үрдік стихилері бағарда. Бұ күн өсі бір бәле түгенінен Егор Неустроевка аммалуғын бачота гражданина аты иңери болла. Үрдік стихилерім инневер бар болықты. Еще оңыралықпен. Там білеген үлевінен үлелі едеуін, олары үйеретебен түхіп күйген барына. Егор Ильич уна Светлана Александровна аяр кейхелергер культура ванна искусство колледжин устудионнара, Тулуйхан бөлөк оғылары, Кысамма народный вокальный ансамбль, Сирсемеген күй бөлігі, Павел Неустроев, Борис Севцев келен концерты кергеттілер, күнді көрәтшілерге, ыңырылақ ғылжыттарға, ырының күні сәргәтшілерге умнуллыбат түгені бөліқ тәйділер. Манан сақалы сонының түміктүйін бары түйіні сетихini бағарауын көрсек қадері. Здравствуйте, служба информации НОК-СХ продолжает свою работу. Коротко о главных темах выпуска. Сегодня президент Вячеслав Штыров встретился с геодезистами и картографами республики. Якутия собирается приобрести самолеты нового класса Ан-140. В пригороде Якутска открылся Diamond Парк. Сегодня президент Вячеслав Штыров продолжил свои рабочие встречи на предприятиях госзаказа. Во второй половине дня глава республики побывал на предприятии Федеральной службы геодезии и картографии России. Якутское аэрогеодезическое предприятие Федеральной службы геодезии и картографии России работает с 1941 года. До 1975-го коллектив предприятия занимался картографированием. Уже в 1976-м начал делать первые прогнозы землетрясений в Якутии. Предприятие ведет съемки с воздуха, картографирует и делает расчеты по самым крупным объектам республики, например, Вилюйской ГЭС-3. Такое предприятие, которое имеет такую богатую историю и большие такие достижения, будем говорить, и технические, технологические. Сейчас работает в соответствии с планом, и, казалось бы, все таки должно быть. Но на самом деле есть определенные проблемы, которые как раз находятся на стыке взаимодействия между предприятием федеральным и республиканским правительством. Значит, это вопросы заказа, значит, и вопросы, будем говорить, такое перспективное, что ли, направление, потому что работа нужна для республики, вот, в частности, особенно по части контроля за зданиями, сооружениями, потому что эта проблема такая очень серьезная, а система потеряна, которая раньше была. Как отметил Вячеслав Штыров, технический потенциал и перспективы предприятия есть. После рассмотрения ряда вопросов и решения накопившихся проблем, предприятие заработает в полную мощность и в большей степени будет служить республике.
Якутия в скором времени закупит самолеты нового класса Ан-140. Совещание по вопросам эксплуатации этого судна прошло сегодня в Якутске с участием авиаторов и представителей завода-изготовителя. Тему продолжит Алла Кондратьева. Самолет Ан-140 в декабре прошлого года уже прилетал в Якутию в демонстрационных целях, а в 1999-м проходил низкотемпературные испытания при 54 градусах мороза. Сейчас данный тип воздушных судов уже более 8 месяцев эксплуатируется в авиакомпании «Аэромост Харьков». Он отвечает всем самым современным мировым требованиям, как в техническом плане, так и по уровню комфортности. Из 3 производственных линий по выпуску самолетов Ан-140 в Харькове, Самаре и Иране Харьковское государственное авиационное предприятие является лидером. Сейчас на различной стадии готовности на заводе находится 18 российско-украинских машин. Если харьковские самолеты уже летают, то самарская техника находится в стадии сборки. Республика планирует, согласно федеральной программе, приобрести на смену стареющих самолетов Ан-24 3 50-местных экономичных Ан-140. Дело в цене, выборе поставщика. 2 изготовителя готовы идти на снижение стоимости самолетов, вести переговоры по техническому обслуживанию, а в апреле завершить работы по эксплуатационной документации. Опыт эксплуатации самолетов Ан, он вложен в самолет Ан-140. Мы взяли все лучшее и постарались не наступать на те грабли, которые когда-то мы прошли на испытаниях самолетов Ан-24 и Ан-74. То есть самолет Ан-140 – это прекрасный продукт именно для работы на таком специфическом рынке авиационных перевозок, каким является Республика Якутия-Саха. По итогам 2-дневного совещания планируется подписать протокол намерений между республикой и производителями самолета. Тем более, что сегодняшний отказ одного из двигателей самолета Ан-26 компании «Сир Аэро» и аварийная посадка в Хандыге еще раз свидетельствует о том, что авиатехника в республике находится в высокой степени износа и требует скорейшей замены. Акционерной компанией «Якутскэнерго» принято решение о передислокации Ледиканской плавучей электростанции в город Вилюйск. Цель перевозки станции – уменьшить дефицит мощности, повысить надежность и качество электроснабжения на Вилюи. В Ледикане в этом году была построена станция, поэтому освободились мощности плавучей электростанции. Техническое обследование ее технологических систем и корпуса показало, что все детали находятся в удовлетворительном состоянии. Сейчас проводятся работы по проектированию перевода котлов на газовое топливо, а также реконструкции технологических систем. Сегодня за круглым столом на тему рациональное использование, охрана и восстановления водных объектов Якутии был официально представлен новый глава Якутского отделения Федерального министерства природных ресурсов Петр Титков, приехавший в Якутск из Хабаровска. Тему продолжит Роман Кутуков. Как научиться в 21 веке пользоваться водой рационально и уметь правильно сберечь водные объекты, такие вопросы сегодня стали предметом обсуждения представителей природоохранных структур, организаций и предприятий Якутии. Министерство природных ресурсов России не первый год поднимает тему охраны водных ресурсов, как в Кремле, так и в регионах. Сегодня продолжающийся процесс глобализации не может не сказаться на природных ресурсах. Так называемая антропогенная нагрузка, то есть сбросы отходов промышленных предприятий в реки, главная проблема водных ресурсов Якутии. Рост массы сброса загрязняющих веществ связан с возобновившимся отведением высокомиnerализованных вод в речную сеть бассейна реки Вилюй. В прошлом и в этом году предусматриваются уже сбросы и из хвостохранилищ третьей фабрики, из Сатыкана, из накопителей высокомиnerализованных вод карьера на Тентайдаре. Проведение круглого стола, по словам Валерия Агеева, часть мероприятий, проводимых в рамках разработки новой федеральной программы «Вода России. 21 век». По итогам работы круглого стола был вынесен ряд решений. В частности, была одобрена республиканская подпрограмма национальной кампании действий по совершенствованию и развитию водохозяйственного комплекса страны, намеченная к реализации в 2003-2015 годах. В Якутске открылся новый туристический развлекательный комплекс «Даймонд Парк». Находится он в пригороде и для жителей столицы стал одним из любимых мест проведения отдыха. Расположен Даймонд Парк на 6-м километре Маганского тракта. Здесь, на территории в 5 гектаров, создатели комплекса сумели объединить культурой нескольких народностей – якутов, эвенов, юкагиров и русских. Включает в себя парк, ресторан с национальной охотничьей кухней. Это несколько объектов на территории собачьей упряжки, эвенский дом, семья эвенов рассказывает о традициях и жизни эвенов в республике.
можно прокатиться на оленях. Также есть у нас якутский дом, Ютен, охотничья избушка, где можно посидеть возле камелька и пострелять на стрельбище по летающим тарелкам. В юрте, расположенной на территории парка, проживают две семьи эвенов – Баишевы и Лебедевы. Девочка Тинка радуется приезду гостей и встречает их национальным танцем и песней. Немалый интерес у туристов вызывает стрельба из ружей по тарелкам, катание на оленях, лошадях, собачьих упряжках и буранах. Также здесь можно посетить выставку экзотических животных, поиграть в бильярд и приятно провести время в ресторане с национальной охотничьей кухней. О развитии событий вы узнаете завтра в это же время на канале НВК.